Bekeng e fetileng re ithutile hore ntlo ya MaPPC eo a neng a thusa ho lokisetsa mmae e sentse le haufinyana lo fela. Na e be tla re ha ba beha dithuluso fatshe e be le yena o e bitsa lehae. Ao batho e be MaPPC wa rona o tlo etsang ha ile mo a sa tla hlola a bonwa a sututsa kiriba e mebileng ya Dikagong. E be kgaolo ya beke e re fuparetseng. Dumelang batho ba Dikagong e sa boetse le nna thatohatsi ya lona DJ Mega Builder la mohelle lenanong la lona leo le ratang haholo e leng Bo Dai Deng ka jeng rutlisa yona re hasa re kantle kwa e tlile ke OB e kgethehileng hona hwa isale hobane re mona ka hara lebeke la Mothusi hardware leo le la motho a moholo hampe setjhabeng ntata tsebalang jole ka Ntate Mothusi moahi wa setjhaba mohlodi wa tsebo ha re se re mo sa ba re ke encyclopedia ya samente. Impa hona jole ngwane so re amohetse memo ya moketjana wa PPC o bitswang Going Beyond. Hona jole ke na le mfumahadi windmill wa PPC re amohela mona Dikagong FM wa amohelehile lenanong la rona la Bo Dai Deng. Re lebohela lo mengwa hle re bolelle hore sepheo sa hore re be mona ke sefe. Ya leboha DJ Mega Builder ke dumedise le ba mamedi ba mametseng malapeng ke sena bonnete ba hore hona le ba ntseng ba mametse hobane ke bona setjhaba kaofela se phuthehile monana ka jeno. Ya no ka nnete ke a dumela hore ba mametseng ke ba sentseng ba itukisa ho tla ka mona moketeng o moholo. Ha ke soka ke bona setjhaba sa Dikagong se bokane nqeng le nngwe tjena ke re la ha morena le ago a sa ba bitsetsa mekete ya bohlokwa ai na ke se ke bone ntwe tjena tsheka nnete ya hana le gale e re ke o bolelle DJ Mega Builder morena le ago ke ena ya memmeng PPC ho tla rupella setjhaba ka PPC samente hobane e tshwarella nako e telele impa fela motho ka botsisa kapa hona ho ngala ka le reng boholo ba matlo a rona a hauwe entle le dithupello tsena na ebe ke eng se re tla ithutang sona se re sa se tsebeng ke potso ya bohlokwa haholo eno ka hlompho e kgolo ke bone a mang a matlo a le kotsing ya ho helea ebile a bontsha le bohlaswa ba dihahi motseng mona taba ya pele dithupello tsena di bohlokwa haholo hobane ke mo re rutang batho ka letutu la rona la shore range ho tswa ho shore build ho ya ho shore plaster re ruta ka tshebediso ya yona hore e kalwa jwang itle ebe le sehlahiswa se tla tshwanang hore se tshware nako e teletsana mme e le sa boleng bo hodimo o bana le bone ho hlokeha hore le phatlale le naha le etsa dithupello tsena dipotso tsa hao tsena tse hlabang e hlile di le ntle haholo ha esale re le kgwebong ena ya samente dilemong tse ka bang 130 mme ke boikarabelo ba rona jwalo ka PPC ho ba le hona ho aha metsi e tla tsetsepela dilemo tse makgolokgolo rona re mona ka botsitso mme mohlodi e tshwanetse ho ba le lapa e bang re ena le matlo a bolokehileng malapa a thabileng re na le bonnete ba hore re tla ba setjhaba se tileng mo PPC e kentseng letsoho meloko ka meloko e tla una meleng thuto ka samente ke enngwe ya boitlamo ba rona le boitelo bo ka sehlohlolong helang e ka bohle ke bana ba PPC ya no ke le hlala la motima hlaha mona ke le ho hloa ka bodiponkonono ho ya ka maqheku a rona mebala ke ya PPC fela e banna e be le tsamaya ka bese ya lona a tshele ba dikepe man re dumela ho ipopa ngatana nngwe metseng eo re sebetsang le yona e hlile ke tsatsi la PPC jwalo ka ha tsatsi le leng le le leng e tshwanetse ho ba la PPC senthabisang le ho feta ke hore ke tsatsi la ba malapa bese ena eo o buang ka yona ke bese ya motseng mona ke ya rakgwebo e mong ka hara motse ka mona re hokahane le monga yona morerong wa rona wa ho sebedisana le setjhaba sa motseng o bitswa Going Beyond ka Shore Rewards ntongwe le engwe ya lona e bonahala e le beyond le ka nnete e hlile re tshwanetse ho ba beyond ha re ya tshwanela ho etsa dintho tse sa tjhabang maobanyana mona re ne re tsamaisa dithupello lapeng la e mong wa baahi hobane ba ntse ba lokisa ntlo ya bona mme ba sebedisa eng ha e se samente ya PPC jwale he re tlisitse letsholo la rona mona Bathusi hardware re bile le seo o se bitsang tsatsi la PPC batho ba Dikagong ba fihletse le hona ho ithuta haholwanyane ka samente le tsa meaho ho phatlalla o ka re ne re ruta khwairi ho bao e sa leng ba sebedisa PPC mme ra ba ra nna ra hoela le ba batjha
Rona ha re rekise samente fela DJ Mega Builder. Re betefatsa boleng ba maphelo a setjhaba sa metseng ya habo rona. Re etsa dintho ka mokgwa o sebetsang le hona ho kenya tjhelete ya rona moo re sebeletsang teng. Oh, jwale he motsona o hlile o unne molemo haholo fela ka mo kitjana ona wa ka tjena. Ha ho nnete e fetang eno, ba hlile ba o unne. Re qadile ho senka thupello ya ho foroma diteng. Dithuto tse ngata di ile tsa tswela pele mme batho ba ikgwelletse ho le ho ngata. Ba ithutile dithuto tsa bohlokwa haholo mme re bone dikiri ba itse ngata fela di rwala samente ya PPC. Ke boetse ke bone le dikariki tsa ditonki. Ntate Mothusi o ile a sebela hore moo ba beyang samente ya PPC ha ho sana letho hobane bongata ba batho ba rekile le setoko se neng se tlo rekiswa bekeng ena e tlang. Re boetse re putsitse le bareki ba bangata hampe ka jeno ba rekileng dihlahiswa tsa rona. Ho bonahala eka Dikagong e phaphametse taba ya hore PPC ha e fane fela ka dithupello tsa ho foroma ditene tsa mahala le dithuto tsa ho sebetsa ka samente, empa ba boetse ba utlwisisa hape hore PPC e ka boleng. Jwale he, nahana fela matlo a metseng mona a tla ema a tsitsipetse dilemo tse makgolokgolo tse tlang hobane ba ikgethetse matla ho ya ho ile. Oh yeah, okay, no, kuka ho teng mohlodi wa rona e moholo wa moketjana wa tsatsi lena o teng mona mme o sentse mme mo tla buisana le rona. Motho ke poske wa suta ho hang hobane o ka tloha wa kgetsemela ka lengwepeng la PPC wa mpefala wa tswa o se o le seema hale e re kere ditipota ka ho. Jwale he monna MaPPC. O tseba nnanta. Yes mfala. So ho sebedisa PPC ho tle ho thusitse leto la hao la wena mme ho ntwa ditoro ke re bona ngwaneso e nthusitse haholo fela. Wa tseba go bolelle ne wa bona lebitso lena la MaPPC hantle ke nana hore ne swantse be ke lebitso la mme wa ka. O bone ka nnete ke ena motho a tsebang haholo ka dihlahiso tsa PPC. Wa tsaba go bolelle mfethu ha ne re qala ka project ena ya rona ya o aha ntlo ka bonyane bo re ne re na le bona. O ile a tsitlalela hore ho sebediswe PPC fela. Wa tsaba go pola na mplela re moshanyana ka ke batla yane nena le nsenepe sa tlou ka pele pakaneng. Oh yeah, ho bolela hore o le la ho khale le tseba ka sementa PPC. Ya wa palla o le dila ka mfethu khale a tseba ka taba tsena. O nthutile ntho tse ngata hampe yena le Ntate Mothusi o nkula mona ngwana hae. Bodai ba tse ba mpoleletse ba re boitelo ba ke nang le bona le mafolofolo le tjantjello. Jwale ka ke le motho e motjha mona ke le qola o tseba ntho tse ngata. Ba mpolela hore le samente tshwantse ke tsebe haholo yana ka yona. Mama he re ke sebelo wena ntate. Ku utlwile hore nenneng leto la hao o kile wa le ka maqheka o sebedisa samente tse mona tse sa tsebahaleng tsa boemo bo fase. Man DJ wena man batho ba mametse ba expose man. Ba le ba le ka taba yo. Ne ma go watsa ke mpa ke thabetse fela hore o le dila ka ke motho a thata bona. Ke motho a tsebang sa buang ka sona. Monna o le dila ka na go nna re sebedisa PPC fela ho seng jwalo re a lebala. O le dila ka mona go bolelle o tseba le hore sontso o sebedise mofuta ofe wa samente bakeng sa mosebetsi ofe. O bona nna o ya ka nna ne ke sa tsebe letho monna ne ke re a samente ya tshwana. Jwale o le dila ka na sa batle letho cause nna ke ne ke shebile fela mosebetsi wa ke qete project ya o aela mme wa ka nna. Bona re le ho hamme ho le ka nnete nka tsoka re wa thabisa ho bona mora a hela mme wa ntlo e ntla kale. Ntlo ha mona e tletse mona di social media ha so fele lo fela empa se re babatsa so re se bonang. Wena e bang ba khotsi ba hao ka patsona thaka tsa hao ke dia khothatswa ke ntwe ai chekane te mona ke tsebo re ke se tla ba khothatsa hore o fumana moputso o fatshe jwale ka re jwetsitswe empa ka nqena o gona wa ntlo entle hakale wa khothatsa le ka nnete hana ina le dikamore tse ka etsa robala yona e nempa ile tse pedi di kitchennyana fela le papusi ya go ba monakedi bona jwale je monna e se le di bedroom tse hlano kaofela e le kitchen e kgolo le sitting room ya ba re betsa le garage ka ntle ka mane a shapa le bathroom and toilet tsena tsohle di auwe butle re sebedisa dihlahiswa tsa PPC le ba sebetsi monna ba le ba ala bemmo ba ile ba bolelwa ba re hela lona ha le ka bona samente nyane sa tlwaelehang
mosebetsi o eme hona jwale wa tseba o litlaka ya bona ya no chesa MaPPC bona jalo ikutlwa o lokolohile re o ka arollana le ba mamedi le batho ba mametseng hore wena o ikhapetse ntsatsing lela oh ha ka nnete nka ba bolella ba mamedi ka pelo le kulohileng ka nnete what's up PPC ba le ba utlwa taba tsaka ke ntse ke sotla ntse ke nyolosa ke thosa ke le ka o island mme wa ka ntlo ya ba bona ba ithaopa hore hai ba tla mpha mekotla samente 80 kaofela hore ke tsebe go qetella o ba boetse ba mpha hape le ke re ba entšha wane hey ba bona go kiri ba ya nene yona impileng le tsela la MaPPC au no so ile ka batho ka yona ya no wena ka gola gore kilometers za kribani ya hao ne di hlile me kwala hatta o no bone di hlile me kwala ba ka tsele makatsa a ke re jole le nna ke ne ke hana hore Ntate Mothusi a ndeliverele ke itjwetsa ke re ha ke santsane ke le motjha dilimong ke ntse ke jima ke ntse ke ya odimo le tlatse ntse ke aha jwalo ba re bona fela hore o ikwetliso ba hao ho tliseditse eng monna ke mona ke ra ba re sena ke le hlonolo o ikhunetse di short words tsa hao o tsepaletse PPC ka nako e telele wa ba wa no afuwa lebitso ka baka la mathata a o taneng le yona ka nqena ho helwa ke di cement tsena tsa di Hong Kong empa wa tisa molala mtshana wa seke wa sutha ho PPC fela e shebeka le leng le ha ebe o no sa putswa moputso wa hao o moholo ke wa ntlo ya hao ka cement ya boleng bo hodimo le tlotlo la uwe o netefalitswe khotso moyeng mme wa hao ke mosadi a thabileng tshana mme moaho wa ntlo hao o tile o tsitsitse le hona go tshwarella ntate ke go tla tshwarella ho ya wile ke go bona mohlang ke bang le bana ba ka ba le bana o tla batla nne ntse ba dula ka yona ntlong eo ba ne tla bentse tsitsitse ka yona nako eno re ba bitsa PPC baby ho tutubetse hore ka moketjana wa PPC Going Beyond Show Rewards ho putsa ho ba moreki wa samente ya PPC MaPPC o hapile le ho feta mme o bontshitse kananelo ho mai ho hapeng ha hae batho ba khutletse mahaeng ba ka katletse tsebo ka PPC ha ba etswa moketjaneng ona ebe ho tla latela eng ho PPC kapa re ke re ho tla latelang ka MaPPC ke ha ho lojwang e ka re ha esale a itshwareleditse ho PPC tje le hlonolo la hae le tla le menahane ha re teaneng hape bekeng e tlang ho inwesa ka nkgo le ho ikutlela ka tsa moraorao tsa MaPPC kgaolong e latelang e re khalo le tlopheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @ppc_africa ho Instagram @ppc.africa ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke mo o ka ikgapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena PPC Strength Beyond